Ingnar Aje along mass joining a-program kedengpon. Lakha 11 Langpher ahavar Ingnar Aje Hathipura Taralangso ahavar rong 22 arong arat atum pen chetongsi APHLC asong pen che-osi BJP mass joining program along bang 200 sose abangphu bangphi atum chepa-okdun. Lapen mass joining program along bang 2000 sose amuluk atum chetongdun. Lapen aluhi sarpo aman pen KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang, MLA Bidya Sing Engleng lapen MLA Dorsing Ronghang, Deputy Speaker Abhijit Kro, EM Surjya Rongphar lapen local EM Madhuram Lekthe chetongdunsi mei mesen pen pamanponlo. Lapen CEM Doctor Tuliram Ronghang pen haladak kedo arat atum aphan ason ason kachingthur asai amo do-an ta klemponpo pusi lamchak chipitikang. Lapen non amat longle patta lapen ringvel dolong haihui sitame piponpo pusi lamchak chipipon. News report, Karbi Anglong, TV9 News. Ning dokde alam ke hedi. J I Kathar aphanta kachetongdam sungpikpik. Lahan hem. Mo haidet aphi ta la alangliphan la-an sose si kachetong sungji laphan. Non penta alangphan kachetongdamji aphan ke di sungpik. Laso pen pole aro nelitum dak CC along klemrappet atum, alanglitum non president abangke alangtum thekvongvong si alangtum PS, president abang chepekok alangtum. PS aphan hanglap si alang president latum chepek nangji ke. Sitame non abangke alangtum bangpho bangthrok chehang amat non abangke alangtum si president chebakkok. Nelitum aphan anta nang khobor bi president kachebak. PS tin an aphanta khobor bi alangtum bangpho ne bangthrok ne chehang ma alangtum president chebakkok. Abangke keklemji abangke, atok ano along keklemji abangke, neli abangke, aphrang la ring abangke pik nangji, arong tin along pen ke ihum hum pinangji. Impen nelitum dak dolong abangke, dolong abang RCC dolong abangke nangbonai pivek nangji dak Patradisa pen Koraji kacheleng adolong abangke. Impen nelitum dak Koraji along, Koraji mane Barelong PS along pen abangke patta longlap nangji. Pini nangli kachu pen BJP along nelitum bang mana phai. Nelitum sari, neli along abangke 60 jon bak doji, neli along abangke. Kela 60 jon abang pura kedamtang ke APHLC along si dolo. Oh, APHLC along si chepa-okdun, sitame non abangke BJP along vanglaplo. Latum ta, athema ke latum ta, hala kedo kesung pen lo latum ta, athema ke development ahormu longdedet latum ta, athema ke latum ta kesung thektik lo latum ta. Laso apot pensi latum ta nangche-odunlaplo. APHLC along abangke keklem abangke organizing secretary si klemdunbom. Sitame neliphan klemrappet atum ta Sonjit Dera ne abangke. Anke sita neliphan klemrappet atum penang an ke na neliphan nangkether nangkehap kedo he. Sitame towe molom lam he. Klemrappet atum. Sitame neta pherere neta. Council CEM Karbi Hiromoni. Anke pilo. Amen abangke pupelo. Sitame la nelitum klemrappet he. Klemrappet a-party atum he. Amen pulo pulote aning oilak lipo mati. Lasi amen abangke pui kedetpo. BJP along pini kachethesi mane nangli kachepa-okdunlo. Lapen nangli along bang atum anta me kopi aning chethesi nangkedun. Latum ta lo lasi develop ahormu longle, longdunde, jatdunde, athema ke APHLC atum kachepahai le kachepahai thek ta kali. Latum ta. Athema ke puta dundede, puta dodede, amat la alangtum abangke rat atum abangke kesung thektik lo. Lasi nelitum abang chingvailo, ajat development ta longdunde. Lasi ilitum abangke chingbedunlap na pusi nelitum abang chingvai sar pensi chingbedunlaplo BJP along. BJP president. Asai angdeng an ke alangtum pinpur alo nangpilo. Pinpur alo nangpi ateng pen isi isi pen kepachunji aphan bor-iponpo pusi lamchak ikanglo. Lapen anparta me nangtum chinilo dak Langpher constituency, dak Kania Ingti arong, mate Hathipura, dak Taralangso det kali, Karbi Anglong along kaprek kaprek constituency, dak Socheng constituency ta nangtum theklonglo, 2000 sose aphai do dak ta APHLC pen chibo pen chibo. Jirikindeng anat halapu angsong inglong kedo arat atum, hadak ke Christian si ke-ong, Christian adhorom Hemphu Jisu kekroi, Hemphu Jisu aphan kekroi adhorom si ke-ong. Seta penap Christmas lo pu pini 24 arni si alanglitum je BJP along nangchepa-okdun prai bang suri pho bak armu ke nangchepa-ok. Dhansiri ta bang suri thom bak do. Diphu along bang suri isi ra bang pharo throksi sose armu do. Lasonsi along kaprek kaprek a-constituency tame je APHLC pen chi-o si BJP along nangchepa-okdun arnivang nangtum social media along theklong. Pi apot ma monit atum lam chobai than-ong te monit atum ke lake mo pi ke monit atum kroikre. Karbi atum asar lamthe do. Tharve kethor ke abatai batai jok long long te mo pi ke nam abang ve. Kali ma kalang. Sir, tangte jo. Sir, la CBG, compressed biogas aputhak Karbi Anglong aphan ikit pamong longle tek ponpo pusi. Lek lok. Lapen labangso tekji alam non non ta avelo. Kachingvai chot lang. Kachingvai chot lang lake nangtum social media along dolo pangdak pon-etlo. Lasi la dolo pulote voreng avarsai pen chenglo. Ladak kejor avarsai kelongdun. Non nangtum mathatha. Hanso chojorlo pulote tiki lote ningkan isi pen hanso ke chiri isi pen suri nerkep si longji ningkan isi angbong. Lapen ke arphek. Nelitum besan ke arphek do. Arphek jongsi nangli chiri isi pen klem pulote lake ningkan isi pen suri sirkep. Sok jongsi nangli klemlo pulote ningkan isi pen chiri isi ke suri krehini bak jordet aphi si long. Seta lake nangli chiri isi pen ai kekom nailo, nangli longle nanglisi chutikipo, lake bap. Laso bap ke jordunpo latum along lake sisi sere ji kelong. Lapen ke aphan achili ta bangsi nangpiji. Lapen alongle ta nangli methang alongle ke nangli pipe, bondhok ta pipe, paikas ta pipe. Sir, la jika sakhi to mane non la geotechnic nami aphan arong arong to el sa mi kedam thek dok thek kono mela. Lasi ke non kumpi alo long. Sir, non la hinging precha adung arai la sangti kephur atum non antai pangtonte lang sir, laso adim nangli. Labang ke neli nepko prapjin pen nepko.